Diolch yn fawr i ti Tegwen, mae'n noswaith dda i chi gyd. Mae'n hyfryd i weld gymaint wedi troi mewn heno. I ni'n ddwy yn bring o 100. Felly, croeso cynnes i chi gyd a croeso i chi hefyd, Dr Elin Jones. Diolch yn fawr iawn am ymuno â ni. Dwi'n cymeryd bod Jane yn mynd i gweud gair swyddogol o croeso. Felly, fel wedes i, croeso cynnes i chi gyd. Ni'n edrych mlaen yn fawr iawn at y noson hon, a mae'n braf i weld cymaint wedi ymuno â ni. Felly, croeso cynnes i chi gyd, a na i just glwyddo nôl i ti Jane wedyn, de? Diolch. Diolch yn fawr, Jill. A na i drosglwyddo'n syth i lywydd rhanbarth y Dieddwyrain i Jill arall, ond i Jill Griffiths. Mae'n noswaith dda, chroeso i chi gyd. Mae'n braf iawn cael eich cwmni. Bod y 2 flynedd diwetha wedi bod yn rhai anodd i ni gyd, i rai fwy nag eraill wrth gwrs, mae Zoom wedi rhoi cyfleoedd i ni na fydden ni wedi cael cyn hyn. A mae Merched y Wawr yn genedlaethol, yn rhanbarthol ac yn lleol wedi manteisio ar y cyfle i ddod yn ni at ein gilydd. Llywydd cangen Cwm Rymni yma yn y De-ddwyrain ac un o haneswyr blaenllaw Cymru yw Dr Elin Jones yn siaradwraig heno. Mae ganddi ddiddordeb yn hanes Cymru ers pan oedd hi'n blentyn, na chafodd ddysgu llawer am hynny yn yr ysgol fel cymaint ohonom yng Nghymru. Graddiodd y maes hanes ac aeth ymlaen i ennill graddau MA a PhD yn hanes a llenyddiaeth Cymru yn yr oesoedd canol. Cyn mynd yn athrawes hanes yn ysgolion cyfun Preseli, Rhydfelen a Chwm Rymni. Ym 1987 dechreuodd weithio gyda Gwasanaeth Addysg yr Amgueddfa Genedlaethol. Wedi hynny, bu'n gyfrifol am ddatblygu'r cwricwlwm hanes yng Nghymru ac am adroddiad ar y cwricwlwm Cymreig a stori Cymru i Lywodraeth Cymru. Y llynedd, fe welodd breuddwyd oes yn dod yn wir pan gyhoeddwyd ei llyfr ar hanes Cymru yn y Gymraeg a'r Saesneg, Hanes yn y Tir, History Grounded, sydd yn ffrwyth blynyddoedd o ymchwil a dysgu. Mae Llywodraeth Cymru wedi sicrhau bod 10,000 copi o'r llyfr wedi cael ei dosbarthu i ysgolion Cymru. Ac mai llyfr ar gyfer plant ysgol ydy, dwi'n gwybod y bydd o ddiddordeb mawr i oedolion hefyd. Un person oedd yn arbennig o hapus o weld y llyfr yn dod o'r wasg oedd Josephine, ond caiff Elin ddweud mwy wrthi chi amdani hi. Mae Elin hefyd yn un o sefydlwyr Archif Menywod Cymru, a sefydlwyd i achub a diogelu cofnodion bywydau a phrofiadau menywod yng Nghymru, ac i godi ymwybyddiaeth o hanes menywod yng Nghymru. Maent yn diogelu ein gorffennol mwyn y dyfodol. Felly Elin, gwlad ein merched, drosodd atoch chi, a diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Jill, ac i Jane am drefnu hwn, ac i Tegwen hefyd am y geirio groeso'r cychwyn. A chi'n berffaith iawn, yn popeth chi wedi gweud, gos ni ddim wedi crynhoi y mywyd i'n well nag i chi newydd wneud, hwn yn ffantastig. Ac chi'n hollol gywir eto, breudd yr os oedd sgwennu llyfr hanes, ac sy'n symbylu wneud hynny gan yn Cender, Rodri. Bychan ces i facu yn Harlech, cyn ddisgwyl ysgol ar Didwy, ond sy'n bellach wedi byw yng Nghaeredin ers, hanner canrif siŵr o fod. Ac yno mae wedi priority am magu teulu. Ac i wyres yw Josephine. A fe ddigwyddodd y llyfr oherwydd, yn troi'n y meddwl, ys blynydde, ond hwn o Rodri i fi am lyfr addas ar gyfer Josephine, pan oedd hi'n byw 9 oed, rhyw flynedd yn ôl nawr, siŵr o fod. Ac weles i, a o'n i ddim wedi gweld unrhyw beth oedd yn gwmws at beth oedd hi eisiau. Oherwydd awydd Josephine, oedd cael llyfr, oedd yn talu sylw dyledus i hanes menywod, o'n i'n falch iawn i glywed ni, ddim yn symu, achos oedd hi mam hi, Gwenda, yn Nithari, wedi gwneud yn blaen iawn o'r cychwyn, bod hi'n mynd i fagu feminist bach, beth arall oedd hi'n wneud. A yn cofio, holi ddi beth oedd hi eisiau fel anreg ar gyfer y babi pan oedd hi'n disgwyl Josephine. A oedd hi'n gwybod y merch fech oedd hi'n cael, a wedyn wedos i, wrth fi,
Ceri edrych, ond Saesneg wedi siarad, achos Saesneg mae Merched Rodri'n siarad. Go and look at the website, Pink Stinks, Elin. You'll find the things there. I don't want anything pink for my little girl. So yn cofio wylo nhw farus iawn I ffindo bethau beth wedwn ni yn hollol neutral. A ni bles nhw. So, Josephine wedi cael magores addas iawn. Felly oedd mae'n llyfr ar hanes fenywod, ond plentyn I o hyd a meddwl hi oedd hi moyn dicwn o drais ynddo fe. Ac oedd rhaid I fi ddewis yn ofalus iawn pa fath o drais. So, chi'n dewis rai peth ac chi'n dewis eraill. Ond dyna beth oedd hi awydd hi. Ac sgrifennes I drafft o'r penawdau cynta, o'n i'n talu sylw oedd hi eisiau I y frenhines byddeg, oedd hi moyn gwybod bod byddeg yn cael lle yn llyfr hanes Cymru, achos nid cymais oedd byddeg, ond na fe. A so oedd hi eitha fodlon gyda hwnna, a fe alodd hi daflen gwerthusiad nôl ata I yn nodi'r llefydd o'n i'n llwyddo, a'r llefydd oedd hi'n meddwl byddwn I eisiau mwy o sylw. Ac un o'r pethau yna, wrth gwrs, oedd hi eisiau tabl I ddangos siwt oedd ynganu'r Gymreg. Ac mae hynny'n atgoffa fi'n glir iawn. Mae nid iaith merched Rodri yw'r Gymreg. Saesneg yw iaith nhw. A mae Josephine I hunan, a hefyd Brised yn gweithio I wasanaeth tramor Gweriniaeth Iwerddon, mae hi'n siarad Saesneg, Ffrangeg, Iseldireg, Sbaeneg, a rhywfaint o Wyddeleg hefyd, ond ddim lot o Gymreg. A wedyn, dyna pam o'n i'n meddwl am y teitl yma, Gwlad yn merched, gyda marc cwestiwn. Oherwydd, mae'n taro fi wastod, mae ni'n sôn am famiaeth, gwlad yn tadau, hen wlad yn hadau, ond mamiaeth. Oherwydd, wy'n meddwl bod gan y fam yn arbennig rôl o ran gyflwyno iaith a hefyd hanes a thraddodiad a diwylliant y teulu i'r plant. I chi'n trilo yn ôl yr hen drefen, beth bynnag, llawer mwy o amser yng nghwmni'ch mam ar yr aelwyd pryd I chi'n fech, nag I chi'n neud yng nghwmni'ch ted. Ac wedi bod draw gyda chendryd eraill prynawn yma, oherwydd mae Dave y gŵr yn ysbyty wedi cael ei daro'n wael yn sydyn, ac o'n i'n siarad gyda'i wraig y Gwyneth, ac o'n i'n gweud Gwyneth eto, dim gair o Gymreg, yn gweud, I knew he was ill, Elin, because he called me cariad. A nid gair o ddebeth yn defnyddio yna. Fi'n gweud, you say cariad all the time. Well, yeah, I do, Gwyneth. Ond o'n i'n siarad am y teulu, o'n i'n siarad am bopa yn un a gaw o fanna, ac wrth gwrs, mae hi'n perthyn I deulu Ned. A os dim cymaint o wybodaeth gyda fi am deulu Ned, a sy'n geni am deulu mam. Wedyn ni, o'n i'n meddwl ddiddorol falle, I ddilyn rhywfaint o hanes yn heulu fi, esbonio pwy oedd Josephine, a siwt mae'r iaith gallu diflannu mewn dwy genhedlaeth. A tynnu mewn I bethau o'n I wedi bod yn sylwi arnyn nhw wrth bod fi'n sgrifennu hanes yn y tir. Oherwydd trosolwg yw hanes yn y tir, wedes I sawl gwaith bod e'n rhyw fath o ymarfer ystynedig mewn gorsymleiddio. Ond serch hynny, chi'n gweld patrymau hanes, chi'n gweld pethau'n datblygu dros y canrifoedd. A o'n I ddim wedi meddwl amdanyn nhw, oedd weithio'r y llyfr wedi taflu datblygiadau ieithyddol, diwylliannol, dan o leini llachar I fi. A wneud I fi feddwl a ystyried mwy am batrymau hanes a rai agweddau ar hanes mwy na'i gilydd. Enghraifft fel mae herio awdurdod yr eglwys wedi arwain at herio awdurdod llywodraeth. A wedyn o'n i'n meddwl, wel, hefyd, a mae hwn rhywbeth o'n i'n moyn mestyn yn meddwl I arno yn y dyfodol, yw fel mae'r syniadau a'r mudiadau sydd wedi dod o blith y Cymru hunan, cymaint mwy o fywyd a pherthnasedd iddyn nhw na mudiadau sydd wedi datblygu o'r tu allan ac wedi cael ei mabwysiadu yng Nghymru. Ac o'i ddim wedi mynd ar ôl ysgwarnog na heno, ond o'i moyn edrych ar datblygu'r iaith a fel mae'r Gymreg
a fe'n pob iaith, wrth gwrs, wedi dod o'r fam i'r ferch ac ymlaen i'r wyrysau. Fel yw tsain fyd-or, oni bai bod digwyddiadau neu amgylchiadau neu benderfyniadau yn torri'r tsain na, torri'r gadwyn o barhad. Gwrs, mae hwn yn destun addas iawn i Ferched y Wawr, oherwydd geiriau mwyn yn iaith a nwyl am nhw, ac ni wedi cael yn sefydlu fel mudiad mwyn diogelu ac ymarfer a defnyddio yr iaith Gymraeg. Ac wy'n hapus iawn mi berthyn ni mudiad sydd yn wneud hynny yn nod ac yn amcan sylfaenol iawn. Felly, os wnaeth Jane mor gretig a blannu'r sgrin, byddai'n ddiolchgar iawn i ddechrau ar y cyflwyniad, qua cyflwyniad. Diolch, Jane. Dwi'n mynd nôl at y dechrau os cewn ni. Ie, fi'n nefyd ni. Os o'n helpu dechrau yn dechrau, dwi'n chod. Na fe. O na, dwi'n wedi fan to. Chi'n cael gweld yn reverse order yna, fyddwch chi'n gwybod beth yn dim surprises. Fe gewch chi roi'r ffigl yn y to unrhyw amser chi moyn nawr, fel chi wedi gweld y diwedd. So, na fe. Falle byddwch chi wedi ngofio efo mi cyrraedd y diwedd, beth welswch chi prynu. Pwy oer. Reit, gwlad yn merched felly, neu gwled ac merched, gyda marc cwestiwn yw hwn. Diolch, Jane. Wel, na, nôl i'r clawr, ddim eisiau osgoi dangos clawr y llifr, just rhag ofyn bod chi wedi ngofio sut mae'n edrych. Achos oedd hwn yn rhywbeth o'n i wedi pendroni dipyn dros dyma, ni ddim yn siŵr amdano, achos oedd yr panel athrawon oedd yn ymgynghori ar y llifr, nhw'n cyn iawn ar y wal goch i gynrychioli Cymru. Wel, achos dwi ddim yn dilyn pêl-drod na rygbi, oedd y wal goch yn golygu fawr o ddim i fi, ond o'n nhw'n cyn iawn, ac mae wedi gweithio yn dde iawn o'i credu. So, i chi'n gweld pobl Cymru, y dorf, yma yna gyda'i baneri o wahanol gyfnodau, baneri y tywysogion, baneri sydd yn gwaed synghenydd, na'r goffa ni am drachineb synghenydd, cofiwch Dryweryn, a baner yr enfus, yn ddi ac yn cyfri. Ac wedyn o dan nhw, mae'r cymeriadau sydd yn digwydd sydd yn cael eu portreadu yn y llyfr. Mwyn presio dros y ffin, o'n i wedi trio roi dyn a menyw o bob cyfnod yn y llyfr. A dyna lle menw o'r Betty Cadwaladr i Felangell, i Esgob Morgan a Betty Campbell, wrth gwrs, hi o'r ffigwr y fenyw olaf o'n tynnu sylw iddi yn y llyfr. Ac oedd Josephine wedi gweud yn blaen wrtho fi bod hi eisiau i fi roi drai goch ar y clawr, fel bod nhw'n gwybod taw llyfr am hanes Cymru oedd e. A fel y gwelwch chi, mae rai goch ar y clawr yn amlwg iawn. Fwy goch yn y Gymreg neu'r Saesneg, mae'n tan o fi, yna fe. Ond oedd hi'n bles iawn gyda hwnna, ac o'n i'n siarad gyda ddi pen wythnos cyn diwethaf, wythnos diwethaf. Ar Zoom, wrth gwrs, Zoom bendigedig, fel ych chi'n gwaed yn wir. Ac oedd hi'n gwaed, I've read the book again, and I still like it. So hwnna'n eitha hwb i fi. And I do think it's a good thing that you put the LGBTQ banner up there and the Black Lives Matter. That's very important to me. So, o'n i'n tair 20 mlynedd, mae ganddi rai goch a mae ganddi ddwy achos sy'n amlwg yn agos iawn at ei chalon hi. Mae hefyd yn bles iawn bod llun eitha ci ar y clawr. Mae Rodri'n Hender, eitha ci hi, yn sefyll just tu ôl i'r fenyw sydd yn sefyll tu ôl i'r faner di ac yn cyfri. Fe welwch chi fe, yna chi wedi adnabod y straight away, Jane, wared teg i chi. Fi'n impressed iawn hwnna. A dyna fe, mae pob un y teulu yn nabod am fe hunan. A mae hwnna'n gweud lot wrthon ni amdano nhw, Ac oedd mwy, coe! Beth mae'n Turkey na. So, a mae hi'n galw Turkey arno fe. Dwi ddim yn galw taid arno fe sy'n ddiddorol iawn o gofio bod wedi cael ei fagu yn Harlech, ond Turkey yw e. Reit, cerwn ni mlaen ta, i gael cip ar Rodri, Turkey, a Josephine gyda'i gilydd. Dyna nhw. A dwi yn y llun myna, achos mae'n spel fach, ers fi weld nhw yn y cnawd, bod fi'n gweld nhw'n eitha ymyl dros Zoom, co Rodri a fi gyda'n gilydd, a Josephine pan oedd unrhyw 4-5 mlynedd oed prynu, spel fach yn ôl na, a co nhw'n y dolyg diwetha. Rodri
a Josephine. Mae hi'n tyfu'n ferch ifanc, wel, mae'n i'w ifanc nawr, nhw mes am dro amser di calan eleni, mae'n digwydd. Cewch chi ddweud os oes na tebygrwydd deuluol rhwng nhw, yn sicr o'n gweld Josephine, mae'n digwydd, yn debyg iawn i mam Rodri. Nancy Jeffries Jones o Harlech oedd yn gwsmwyswn yn y gynulleidfa ni chofio ddi, ond Josephine yw i wyres fa chi, a mae hi'n debyg iawn i ddi hen fy mgi mewn sawl ffordd, mae'n rhaid i fi weid, yn enwedig y syniadau clir a ffendant ar awydd i fynychu nhw. Mlaen yn ni felly. Nawr te, dyma beth wedyn ni, cefndir teuluol, Josephine a Rodri a Minna. Yn y llun yma, mae teulu mymgi o Breswylfa yn Rhymni, i sed hi yn hen dy cifi yn eistedd yn y cyn. Mae rhywun yn gofyn cwestiwn? Mae rhywun yn cwrdd llaw i gofyn cwestiwn? Ieian's iPad yn gofyn cwestiwn? Na? Na. Mae llaw lan. Newn ni nôl, beth mae'n neud llun, sori, newn ni nôl. Right. Felly, Ted Mymgi sy'n eistedd yn y cynol, a'i i wraig yn hen fy mgi fi, Eleanor ar ei ôl hyd wedi cael ei enwi, yn sefyll ar ei law ddefe. Oedd yn gais i'r gadair orwyn, rhan fwy o'i os, oedd e'n siopwr yn Rhymni, ond yn dioddau Greg Cymalau, a wedyn o'i gwmpas nhw, mae plant nhw. Yr unig feb, yn Uncle Jack, yn eistedd ar law dde i fam. Golwg isa am hys negyddol ar ei wyneb e. A nid yn hir ar ôl, ti'n wedi dyn ni fyr atrodd i ffwrdd i'r môr gan gymryd peth o arian y siop gyda fe. Felly, fath o dafad ddi, fel chi'n cael mewn sawl teulu oedd Uncle Jack. Wedyn, yn eistedd o dan law dde i mam, mae Mymgi, mae fanwy Jeffries ar adeg ni. A wedyn, ochr wyth i Ted nhw, mae Auntie Peggy, Auntie Polly, ac Auntie Annie. Auntie Annie yw'r un sy'n sefyll wrth ysgwydd wyth i Ted, i gwallt hir hi lawr i sgwyddau hi, a golwg a gwen fach angyledd ar ei gwyneb. Gwen fach angyledd oherwydd oedd yr ffotograffydd wedi dweud am taw hi oedd y ferch hynna, oedd hi'n cael sefyll ar stôl fach, fel bod hi'n dalach mae chwiorydd hi. Ac mae Auntie Polly, sy'n sefyll ar y wyth yn y llun, oedd hi'n grac iawn. Oedd hi'n dalach na Annie, ac oedd hi'n moyn i hynny bod yn amlwg, a mae hi'n gwgu ar y llun, ar ffotograffydd. Beth bynnag, dyna chi bedair merch. Yn ôl Mymgi, oedd i Ted wedi cael nhw i gyd i addo, bydden nhw'n trosglwyddo'r iaith Gymraeg iddi plant nhw. Nawr, o'n nhw'n byw yn Rhymni, amser oedd y dre honno'n fwrlwm Gymraeg, o'r amddiwylliant, eisteddfodau, cymdeithasau diwylliannol, y capeli dan i sang. Oedd yn hen dy ci wedi ysgrifennu adroddiad o'r hyn a welodd e mewn diwygiad yn Llandyfri, lle oedd e'n byw pan oedd e'n grwt, yn 1859. A chi'n edrych ar y dyn, a fe gewch chi glywed peth o'i geiriau fe. Oedd e wedi gweud bod yr capel yn dan i sang yn Llandyfri, ond wedi canu y gŵr fi gynt o dan hoelion, dros ddyn pechadurus fel fi, ac oedd nhw wedi mynd yn hwyl mawr. A'r gres yn codi a'r mellt yn dechrau gwibio, a'r amennau, a'r halleluia, a'r bendigedig mewn sain can amoliant yn codi hyd y nefoedd, a'r holl dorf yn oddaeth drwyddi. A wedyn mynd dros y pennill unwaith, aeth rai yn ôl i'r dechrau. Yn y maflid ni hetia, ac yn ei taflu nes oedd yn fflat yn erbyn y mir, ac yn ei taflu dwy siôl fawr ar ei hole i gadw cwmni iddynt. Wedi ysgafnhau hunan, wedi hwy yn y maflid ymreichiau gilydd i ddawnsio a moliannu. Ni nhw'n gweld allan gyrddau fel yna yng Nghymru ddyddiau hyn, ond dyna beth welodd dy ci yn hen dy ci fi pan oedd e'n grwt yn Llanymddyfri yn 1859. A gallwch chi ddychmygu wedyn yr hwyl yn yr eisteddfodau, a'r capeli, a'r gymanfawydd canu, a'r cyrddau mawr, dyna beth oedd ei byd nhw. Farddoniaeth, y Gymraeg, a busnes y siop, mae'n rhaid i fi wneud. Ac oedd y Gymraeg, o'i'n meddwl, erbyn i dy ci farw yn 1911, oedd ei wedi gweld pethau yn newid yn Rhymni a'r Saesneg eiddfod yn maflid. A dyna pam, os
achos oedd Mangui yn hoff iawn o estyn stori. Nath hi gwaed bod e wedi naid ei ferched e addo. Wel, oedd chi gweithio chi nawr, oedd Aunty Peggy ddim wedi priodi o gwbl. Aunty Annie wedi magu teulu yng Nghaerdydd, dim un o'n nhw'n siarad Cymraeg. Aunty Polly wedi magu 3 o blant, eto yng Nghaerdydd, yn briod a gwnitog, ac yn frawd, oedd hi'n wer yng nghyfraith i'r archerwydd Dyfed. Ac oedd ei plant nhw, i'r 3, yn siarad Cymraeg. Ond, oedd y 2 ferch heb briodi, oedd meb Aunty Polly, Uncle Dewi, oedd e wedi priodi ferch o ddim yn siarad Cymraeg, a ddim eisiau plant siarad Cymraeg chwaith. Felly bu farw'r iaith ar eu heilwyd nhw. Mangui, wel, yn ymlaen i'r slaid nesaf. Sorry. Mrs Jeffrey Jones's mother, oedd ei agwedd nhw eisiau gallu Saesneg, a'n eitha amwys. O'n nhw'n defnyddio'r Saesneg lot, gwrs Saesneg oedd ei haddysg nhw'n y dyddiau hynny. A mae Mangui wedi sgwennu uwch ben y llun yma, Mrs Jeffrey Jones's mother. A mae hi roi croes ar yr het fach wen sydd ar ben i mam hi. O'i'n meddwl, mae'r person sy'n eisiau yn y cino yw'r hen Mangui fi. Rachel Pugh o Ferthyr, oedd yn briod a John Evans, yr hen bydler, oedd yn gweithio yn y gweithfeydd haearn, ac wedyn yn asiant yng gweithfeydd haearn y Merthyr ac Aberdare, a Chaerdydd, a Llanelli yn Sir Brycheiniog, ac yn America hefyd. Felly, o'n sori bod yn hen dy cifio, sy'n gymeriad difyr iawn, wedi diflannu o'r golwg, ond dyna chi hen wraig, eitha bywiog i golwg. Gall chi fentro bod hi ddim yn siarad lot o Saesneg o gwbl. Ond oedd hi ffili sgrifennu i henw hyd yn oed, pam sy'n priotodd hi, os o'r hen Mangui yw hi. Ond Mrs Jeffrey Jones's mother, nid mam, hyd yn oed Mrs Jeffrey Jones. Felly, meddyliwch oedd y Saesneg yn slipo mewn, trwy'r gyfundrefn addysg, trwy'r syniad bod y hyn o'ch chi'n sgrifennu yn ffurfiol eisiau bod yn Saesneg, wy ddim yn gwybod. Ond o gofio beth oedd Mangui yn mynnu bod ei thed wedi gwneud iddi blant ei addo, mae'n rhyfedd iawn. Mlaen yn eithaf, diolch yn fawr. Dyma ni, Mangui, tua'r adeg oedd hi'n prioti. Priotson o'n 1993, a fe priotos hi athro ifanc o'r enw David Jones o'r Fochryw, eto yn Gymro Cymreg. Yn gweud Cymro Cymreg, achos wrth gwrs Cymreg oedd iaith yr aelwyd, y wenhwysig. Ac o'n nhw'n ond, gweitha popeth oedd Mangui yn gweud am y ddewyd i ddised, Saesneg o'n nhw doi yn siarad gyda'i gilydd. Ac eto gyd, pan ddeth y plant, fe fagon nhw 5 o blant i gyd, fe siaradon nhw Gymreg gyda'r plant. Ac yn ei cartre nhw, ces o'n magu, oherwydd ganed mam, yr hynna o'r 5 o blant, ac hi oedd ei fod i ofalu am ei rhieni hi yn ei heniant nhw. Oedd hi ddim i fod i briodi. Oedd hi fod i aberthu bywyd hi i'r teulu. Fel oedd hanes sawl menyw a merch yn y gorffennol, bod dyna beth oedd nhw i fod i wneud. I rôl nhw oedd gofalu am bobl eraill a gofalu yn enwedig am ei rhieni yn ei heniant. Felly, fe fagon nhw deulu, oedd y ci wedi dod i Ystymynach yn Bennaeth Ysgol fan hyn yn 1915, ac fe symud sy'n o wedyn o Rymni a wneud i cartre nhw yn Ystymynach a wy'n dal i fyw yn Ystymynach hyd heddi, oherwydd fe cael swydd. Ac fe fagon nhw deulu o Gymru Cymreg, 5 o blant, i gyd yn siarad Cymreg, a gyd clywed i rhieni nhw'n siarad Saesneg ac eto yn siarad Cymreg, gyda'i rhieni a gyda'i gilydd. Ac oedd mam yn byw ar ei heilwyd nhw, fel ferch i ofalu am ei rhieni. Nes i Ned cael jobyn yn Pwll yn Penallta yn 1938. Mynd i'r cwrdd ac yn o Sul, cael ei wedd nôl i swper, cwrdd y mam, mynnu phrioti fi. Ond y dîl oedd e'n cael prioti mam os oedd hi yn byw gytre gyda'i rhieni hi. Oedd rhaid iddo fe fynd i fyw at ei rhieni yng Nghyfres. Ac fel na bu hi. Felly, tyfys i lan gyda ty ci Mangui, achos nhw 2 wedi byw yn hyn, nes Mangui byw nes bryd 99. Saesneg nhw'n siarad gyda'i gilydd, Cymreg oedd pawb yn siarad gyda fi. Saesneg oedd mam a Ned yn siarad gyda'i gilydd, Cymreg gyda fi. Felly, tyfys i lan, mewn byd
hollol ddwyieithog. Lle bys y mam yn gwaed, did you want any milk, Gwyn? Elin, ceri ôl y lleth ydy de. A dyna fel wedi cael yn magu. Yn y ddwy iaith o bethau. Ac eto, o'n i'n gwybod, taw i fi, Gymreg oedd iaith o gylon. Nawr, oedd ddim yn gwybod siwt ddigwyddodd hynny mewn gwirionedd. Ond o'r holl blant na, holl ferched na, o'n i'n dangos i chi mewn gi iaith eili. Fi yw'r unig un sy'n arfer y Gymreg nawr. A o'n i'n meddwl bod hwnna'n wir mewn sawl teulu. Wrth gwrs, mam oedd yr unig ferch yn y teulu yna. Oedd hi wedi trosglwyddo'r iaith i fi, i merch hi. Ac o'n i'n meddwl hwyrach, mae'r dolen gyswllt yna rhwng y mamau oedd e, gweitha y ffaith bod nhw'n siarad Saesneg yn yr un genhedlaeth o'r petai, gwr y graig. Mewn un nesaf, plis. Dyma mam a Ieuan, i brawd hi, i hoff frawd hi, a mae hynny'n amlwg iawn yn y gwe'r anwyl sydd ar ei wyneb hi yn credu, mae'n edrych ar ei brawd hi. Ieuan oedd Ted Rodri yng Nghender, felly fe yw hen dy'r ci, Josephine. Ac oedd gan bod mam wedi cael un blentyn, ac Ieuan a Nancy wedi cael un blentyn, o'n nhw wedi trio magu Rodri fi fel brawd o wer. Sydd yn eitha anodd pan mae gyda chi 2 unig blentyn, nhw ddim rili'n tynnu mlaen, pum nhw fech iawn. Ac wrth gwrs, oedd Rodri fi'n cwmpo mes fel ci a cheth, amser ni gyda'n gilydd pan o'n i'n fech. Ond nawr, i ni wedi cyrraedd oedran yr addewid a dipyn mech racor, ac yn i wedi gweld dipyn mech mwy o sens, ac yn i yn tynnu mlaen. A bysau mam ac Uncle Ieuan wedi bod yn brwd iawn o'n gweld ni gyda'n gilydd yn credu. A hwyrach yn gweld bod fi wedi llwyddo i roi anreg eitha sylweddol i Josephine, hen wyrus, gorwyrus yn Ieuan. Mlaen yn ni, diolch gen. Nawr, y teulu Ned eto a pherthynas ddifyr gyda'r iaith Gymreg. A perthynas amwys to. Dyma chi teulu o fechgyn yn unig, dim merched fan hyn ar yr aelwyd y gwbl. Ty ci yn y cenol, mae'n gi yn eistedd ar ei llawithau. Uncle Tommy, y brawd henna, yn eistedd ar ddehailaw i ded, ac Uncle Jacob, yr unfanca ar ochr wyth mae'n gi. Yn y cefn, mae'r 5 o feibion, 7 i gyd wedi cael ei magu, 8 a mi farw un o dycthuria pan oedd yn mech mi siwr. A i chi'n gweld Uncle Tommy ar y ffrant ar y wyth, Uncle DJ yn y cefn ar y dde, nhw 2 yn Gymru Cymraeg iaith gynta. Pan aned Uncle John neu Uncle Ted a rai ar y wyth yn sefyll yn y cefn, oedd y ci mwyn gi wedi penderfynu bod nhw'n siarad Saesneg ar yr aelwyd o hyn ymlaen. Ond wedi penderfynu roed gorau i'r Gymreg. Ond wedi magu Uncle Tommy ac Uncle DJ i siarad Gymreg. Ond oedd y beibion eraill ddim yn cael y Gymreg gyda'i rhannau mwgwraeth nhw. Ned sy'n sefyll yn y cenol yn y cefn, rhwng ti der a'i fam, oedd wedi tyfu lan yn siarad Saesneg ar yr aelwyd. Ond ymsaraeth y dan ddeiar yn lwr gyda'i ded, myna ddisgodd i siarad Cymreg, myna ac yn y capel, medda fe. Ac eto oedd y capel yn ganolbwynt i bod enw. Ac oedd y capel, wrth gwrs, yn capel Cymreg, capel Methodistaidd Calfinaidd, capel Death Ned y Mam yn ei gilydd, ac y capel oedd canolbwynt i bywyd nhw. Rydych dim dwywaith math i hynny. Oedd Uncle Tommy ac Uncle DJ wedi cael ei ordeinio mewn dogion. Oedd Uncle Tommy wedi bod yn gynhadwr yn wyni Acasia trwy i yrfa fe i gyd. Mlaen yn ni, ta Jane. Nawr, o'n mynd i fynd reit nôl nawr, wedi mynd tafod yn hanes personol i, o'n mynd nôl nawr at 2000 o flynyddoedd yno. Brenin nes a'i merched hi. Cofiwch, Buddig, oedd Josephine eisiau yn y llyfr, a'i merched hi oedd wedi arwen, medden nhw, ar gwrthryfel yn erbyn y Rhufeiniad ar ôl lledd Paswtagos, gŵr Buddig, ac oedd hi wedi trechu Rhufeiniad. O'n nhw yn siarad rhywbeth ar y Gymreg, wel mamiaeth y Gymreg, y Frythoneg oedd ei iaith nhw. Ac o hynny, a mewn llinell ddidor, mae'n debyg, o famau yn trosglwyddo'r iaith i fi merched nhw, y ddeth y Gymreg ato ni.
wedi newid yn sylweddol dros y canrifoedd, dros y miloedd o flynyddoedd, 2000 o flynyddoedd ers i byddeg yn adlyd awyr yma. Eto gyd, oedd hi wedi trosglwyddo iaith tebyg i'r Gymraeg, mamiaeth y Gymraeg, iddi merched hi, a'i merched ni, iddi merched hi. A felly mlaen, lawr y canrifoedd, yn cadwyn yma o genhedlaeth i genhedlaeth, mlaen yn ni. Nawr, os dim dwywaith bod yr Normaniad wrth goncro Cymru wedi ceisio macu genhedlaeth o arweinwyr fydd yn denu ffyddlondeb y Cymru a'r Normaniad. O'i meddwl dyna beth oedd y bwriad Brenin Harri'r cynta, wrth iddo fe cael plentyn, meb Harry, gyda'r dywysoges nest. Mae hi wedi cael yr enw ddrwg yma o ddenu ddynol, ond fel mae rhai ohonoch chi wedi clywed fi'n dadlau salgwaith, o'i meddwl mae defnyddio hi nhw mwyn macu cenhedlaeth o arweinwyr. Ond mae'n byd debyg iddi hi trosglwyddo'r iaith Gymreg iddi phlant hi, a plant oedd yn hanner Normaniad i gyd. Mae Gerallt Gymro i wyr hi yn sôn amdani gyda rhywfaint o falchder, rhywfaint o werniadaeth wedi'i cyfan oedd yn fynach, ac yn eitha misogynist yna. Ond o'n nhw'n gallu siarad, oedd e'n gallu cyfieithu i'r Archesgob Baldwin yn 1188 ac yn gallu trosglwyddo hefyd diwylliant a syniadaeth Cymru yn ogystal â'r iaith i'r Normaniad. Felly lladmerydd oedd hi nest, ond hefyd mam i blant fydd yn cyrio y iaith Ffrangeg a hefyd yr iaith Gymreg ymlaen mewn i'r cenedlaethau oedd i ddod. Ac wrth gwrs, un o ddisgynyddion briodasau nest oedd Gwenllian. A o'i'n meddwl mae clod i'r gymdeithas hon, i Ferched y Wawr, yw'r ymdrechion maen nhw'n wneud mwyn cofio am Gwenllian. Nid Merched y Wawr yn reiddiol oedd wedi tynnu sylw at hanes trist unig blentyn, Llywelyn Llyw Olaf, dywysoges fach Gwenllian, a gipiwyd ar ôl marw, wel, o'r lle ddithead yn 1282, a trosglwyddwyd hi i Lleiandi yn Sempringham, yn Nwyren, Lloegr, mor bell bron o bod mosibl o Gymru, a myna tridodd i os fel Lleian. Mae'n byd debyg nag oedd hi gallu ynganu enw hunan, ond wrth gwrs oedd e'n arfer gan bobl yn y cyfnod yna i rhoi i blant nhw i'r eglwys, oblates, yn rhodd i ddiw dros eu teuluoedd nhw. Felly, mae lot o sôn am denu yn cael ei chaethiwo yn y Lleiandi, yn sicr wedi cael ei esgymuno oddi wrth i gwled ei hunan, a'i phobl ei hunan, a'i iaith ei hunan. A mae hanes hi yn dod â teulu brenhinol Cymru i ben. Oedd bobl ar y pryd yn ymwybodol iawn gyda marw Llywelyn Llyw Olaf, dyna oedd ddiwedd annibyniaeth Cymru, ond nid dyna ddiwedd ei iaith hi. Y dynon sy'n ymlaeth, menywod sydd yn canu canolion i plant nhw, yn macu teuluoedd o blant, yn macu nhw yn y Gymreg. Ces Gwenllian Drianrech ddim clywed i mamiaeth, ond i ni, disgynyddion o bobl oedd yn byw yn yr un amser i hi, i ni yn cael clywed a defnyddio yn iaith ni. Diolch byth. Ac yn ni'n cael cofio am y rhai sydd wedi mynd o'n blaen ni, a falle sydd ddim wedi gadael llawer o gofnod ar hanes. Felly dyna chi y gofeb iddi yn y chwith yn Sempringham ei hunan, a dyna chi'r gofeb ar yr Wyddfa. Ac wrth gwrs mae yna garnedd gen Lleian nawr wedi cael ei enwi ar ei hôl hi yn gymharol ddiweddar. Mae'n ddiddorol iawn fel dyn ni'n ailafel yn ein hanes ni, a mae hynny'n beth calanogol iawn. Reit, mlaen ni, diolch Jen. Nawr te, dyma chi dwy fenyw arall sydd ddim yn fame, o ddim yn fame. Elizabeth y Cynta yw'r fenyw sy'n sefyll yn yr ffrogwen gyda trimins coch arno fe. Mae yna, diolch yn fawr, Jen, a'i gwallt coch i hefyd. Ac mae hi'n derbyn 2 lys genad o Hess Westphalia draw i'r llys hi. Ac o'i chwmpas hi, mae dynon yn sefyll i gyd yn y di, a nhw yw i prif gynghorwyr hi, William Cecil ac ati,
Ond mae yna un fenyw yn sefyll yn y cenol hefyd mewn di ac mewn sefyllfa awdurdod. A hynny yw Blanche Parry o Bacton yn Swydd Henffordd, Cymraes Cymreg. A mae llawer yn credu bod Blanche wedi dysgu'r Gymreg i Elizabeth, oherwydd oedd hi'n gofalu am Elizabeth pan oedd hi'n yn ei harddegau. Yn sicr, o'n nhw wedi dod yn ffrindiau mynwesol, ac Blanche oedd â gofal clysau y frenhines, oedd wedi cael swydd o gyfrifoldeb yn y llys, a mae hynny'n cael ei adlewyrchu yn yr llun yma, sy'n dyngos hi gyda statws ymhlith y dynon, yr unig fenyw. Sylwch, ar y cornel ar y llawys, mae yna fenywod ifanc, mewn un clwstwr yna. Dyna chi, beth wedi Ladies in Waiting, yr osgordd o fenywod ferched ifanc, oedd gyda Elizabeth. Ond maen nhw'n eistedd, maen nhw mewn dillad lliwgar. Dyn nhw ddim mewn sefyllfa o awdurdod. Mae Blanche Parry, y Gymraes Blanche Parry, yn sefyll yma. Nawr, wedodd, wel ni'n gweud, na Blanche na'r Elizabeth eriod wedi priodi. Ond fe roddodd Elizabeth yr awdurdod i gael y Beibl wedi cyfieithu i'r Gymreg. Ac mae'n bosibl, mae trwy'r Beibl yna, ni'n llawer yn haneswyr yn credu, yr achubwyd yr iaith Gymreg, oherwydd ni gael yn Beibl. Tybed a oedd gan Blanche Parry rhyw law yn hynny? Oedd hi'n fenyw gryfyddol iawn, mae bedd hi yn Bacton yn adlewyrchu i ymdeimlad hi o deulu ac o berthyn ac o Gymreigdod. Ac os fe rwyddodd y ddwy fenyw ddibriod yma i esgor y bethau ar lyfr mor bwysig, mor werthfawr yn hanes ni, ni'n gallu ystyried nhw, os chi moyn, yn famau i'r iaith ac yn barhau yn gofalu am yr iaith. Os oedd yn bwriadol, falle'r bwriadol, i ddysgu Saesneg i'r Cymru, trwy sicrhau bod yna Beibl yn Gymreg ac yn Saesneg ym mhob eglwys. Ond byd o fo am hynny, yn fwriadol neu byd o. Dyma ddwy fenyw oedd wedi gwneud cymwynas mawr ar Gymreg. Mlen yn ei Jane. A dyma chi'n arall, licen ni wybod llawer iawn mwy am Bridget Bevan, Madam Bevan, oedd wedi bod yn noddi Griffith Jones a'i ysgolion cylchynol, wedi ceisio parhau gyda'r gwaith ar ei ôl i ddyddiau fe, a fel ni'n gweud, o'n teimlo mai o blis, oedd wrthon ni yn hunan daw'r syniadau gorau ar cynlluniau gorau ar gyfer Cymru. Atebion Cymreg a Chymreig i broblemau Cymru. Llwyddodd ysgolion cylchynol Griffith Jones i roi llythrennedd i bobl Cymru. Yn y 19th ganrif, diolch i'r syniad ac i gefnogaeth Madam Bevan, Cymru oedd y bobl mwyaf llythrennog yn Ewrop. Ac fe ddeth Lys Ganhadon draw o Rwsia i Gymru i weld sut oedd y cynllun yn gweithio. A oedd yn rhywbeth gwbl syml, gwerinol, cerdded dros cyfnod y gaeaf pan oedd ffermydd ddim mor fysi i ddysgu darllen a sgrifennu yn bennaf yn Gymreg i bobl Cymru. Ac fe barhaodd y gwaith ar ôl marw Madam Bevan, oedd na dipyn o amser yn mynd hibo oherwydd oedd i nai hi os yn cofio'n iawn wedi herio i wyllus hi. Oedd i wyllus yn gall'r arian i fyddiad ysgolion cylchynol. Oedd e wedi herio'r ewyllus fe ces hynny wrthod yn y diwedd. Ac fel y gwelwch chi, fe sefydlwyd canolfan hyfforddi athrawon ar gyfer yr ysgolion hyn, yn Dinas Cros, yn Sir Benfro, am yr plac ar y wal myna. Felly, mae sôn amdano yn parhau mewn i gyfnod y Deddf Addysg 1870, ond mewn gwirionedd, oedd ysgolion yr eglwys ac ysgolion capeli, y British Art National Schools, wedi cymryd lle, wedi effeithio ar dylanwad a phwysigrwydd ysgolion Griffith Jones oherwydd deddfau Llywodraeth yn Llundain mewn gwirionedd. Ond byd o fo am hynny, mae'n meddwl llwyddiant a gweledigaeth Griffith Jones a Bridget Bevan yn werthu cofio ac yn werthu dathlu
A dwi ddim yn credu bod ni'n dweud digon hynny yn gwirionedd. Felly, mlaen yn ni. Diolch yn fawr, Jen. Nawr, dyma chi cyfrifiad 1891, ac wy'n meddwl bod y llun o'n hen dy ci a'i deulu wedi cael ei tynnu 1891, 1893, beth felly. Ac meddyliwch, oedd dros 85% o bobl Cymru o Fôn i Lanelli yn siarad Cymraeg yn y siroedd hynny. Mewn ardaloedd eraill, fel gwelwch chi, yn rhannau o Sir Forgannwg, y lan i Lanfyllin, a Chonwy, a Thryffynon, oedd dros 60%, ond ddim cweit cymed a 85% yn siarad Cymraeg. A mae hwnna 130 mlynedd yn ôl. Meddyliwch mor gadarn oedd e, a mor gyflym fydd y flannodd y Gymraeg. Chi'n gweld bod yna rhai ardaloedd sydd ddim a llawer o Gymraeg yna, ond meddyliwch maen nhw reit ar y ffin ar wahanol gwrs i dde Penfro. Oedd yna ethnic cleansing yn dde Penfro yn 1915 gan Harri'r Cynta, pan sefydlwyd lot o bobl o yn Iseldiroedd a Ffrainc draw co yn ne Penfro. Ond ar wahan i hynny, mae'r rhannau o cael ei syniad yn rhannau o Gymru, lle mae bobl cael ei siarad sy'n rhannau o Loegr erbyn heddi. Ond ar y cyfan, meddyliwch am gydernid yr iaith. 130 o hynnydd yn ôl. Dan fygysiad, dwyren Sir Forgannwg, a rhannau o Went erbyn hyn, ac wrth gwrs yn y canolbarth. Ond mae'n bwysig i ni gofio mor gryf oedd yr iaith. Ac ar yr adeg honno, tro adeg y 19th ganrif, y tafodiaeth wy'n siarad y wenhwysig oedd y dyfodiaeth gryfa yng Nghymru. Oedd mwy o bobl yn siarad y tafodiaeth yma, ganrif yn ôl, na'r Cymru Cymreg, ledled Cymru. Nawr, arwn ni, mae yna rhyw 20-30, wy'n siŵr, o bobl ar ôl, sydd yn oedran un ein hynach, gyd os i 70 os nid racor, yn wyliau fel fi, debyg iawn i fi. O deulu Ned, os neb yn siarad Cymraeg. O deulu mam, os neb yn siarad Cymraeg, ond fi. Fe fagodd teulu Ned, meibion. Oedd rai o'n wedi priority Cymru Esen, ddim wedi cael plant. Oedd y rhai oedd wedi priority menywodi Gymraeg, o'n nhw wedi cael plant, a plant nhw wedi tyfu lan, heb y Gwyneg, iaith i mam o Saesneg. Teulu mam, fel yn gweud, merched neu lle wedi priority, neu oedd y iaith wedi marw allan. A mae'r iaith wedi bod dan fygysiad, wedi bod dan gysgod y Saesneg ers canrif. A diwys dim syndod bod pethau wedi newid. Ond, wrth gwrs, fe ddethon ni sylweddoli gwerth y Gymraeg fwy yn yr 20th ganrif a'r ffaith bod hi yn diflannu mor gyflym hefyd yn y 20th ganrif. Wel, yn gweud, yn y 20th ganrif, penderfynodd dy ci am y gi, fi yn uned, i droi iaith y teulu o'r Gymraeg i'r Saesneg. A nid nhw oedd yr unig deulu o bell ffordd i wneud hynny yn y 90au cynta yr 20th ganrif. Oce, mlaen ni, Jen. Nôl i edrych ar dy ci, hen dy ci a deulu eto, cofiwch, oedd rhain i gyd yn siarad Cymraeg. Falle oedd rhain yn dewis siarad Saesneg, fel myngi, ond Cymraeg oedd iaith y teulu. Mlaen ni, diolch yn fawr, Jen. Mamgi at y ci, siarad Saesneg a'i gilydd, Cymraeg ta'r plant. Oedd myngi wedi pyso'r iaith ymlaen iddi phlant hi. Diolch yn fawr, Jen. Nawr, wel yn gweud, angenol y 20th ganrif, i ni'n dechrau meddwl, i ni eisiau diogelu'r Gymraeg. Byddwn ni'n dathlu, byddwn ni'n cofio, byddwn ni'n dathlu, darlith dyngedfennol Saunders Lewis, tynged yr iaith, eleni. Byddwn ni'n cofio yn 1962, fe dynodd sylw pob un at berygl y Gymraeg a gwerth y Gymraeg. Ond cyn hynny, yn y 50au,
Oedd y fenyw yma, Eileen Beasley a'i Go Trevor, o nhw wedi mynnu cael ffurflenni dreth cyngor yn y Gymraeg. Oedd hwn yn safiad amhoblogaidd iawn yn ei ddydd, yn ei cymuned nhw. Mae un o'n ffrindiau fi, sy'n byw yn Llanelli, mae hi yn cofio mynd â'r plant i'r ysgol pan oedd Eileen yn mynd â'i phlant hi i'r ysgol. A fel oedd llawer o mamau ar iard yr ysgol yn troi cefn ar Eileen, yn gwrthod siarad gyda hi pan oedd hi'n dod â'r plant i'r ysgol. Oedd hi'n dod â chwylydd yn teimlo ar y cymuned. Oedd hi yn, mae ath Trevor i'r carchar, o'n nhw'n mynd i'r llys yn gyson, oherwydd nhw'n gwrthod talu'r dreth cyngor, ond i bai bod nhw'n cael ffurflenni yn Gymraeg. O'n nhw'n cael ei gyhuddo o fod yn eithafwyr, o ffeithio addysg i plant nhw, ac o'n nhw'n esgymyn yn eu cymuned eu hunan. A ddylwn ni byth anghofio safiad unig Eileen a Trevor ar adeg yn y 50au, pan oedd hi ddim yn ffasiynol i siarad Cymraeg. Oedd gweud y gwir, o'n nhw'n cael ei ystyried fel pobl hanner wallgo. Ac o'n nhw'n gweud yn effeithio addysg a dyfodol i plant nhw. Ac o'n amhoblogaidd yn eu cymuned. Ond o'n nhw wedi sefyll dros yr hyn o'n nhw'n credu oedd yn iawn. Ac Eileen yn sicr wedi trosglwyddo'r iaith Gymraeg iddi phlant hi, a o'n gwybod oedd hi'n hapus iawn i fyw i weld i wyrion hi i gyd yn Gymru Cymraeg, ac yn caru'r Gymraeg, yn caru Cymru. Oedd hi'n unprig. O'i gweithio sy'n gyda Eileen am sbel, oedd hi'n gyfieithydd yn Rhyd Felyn. Ac o'i gweithio chi, oedd hi'n pennu unprig a phenderfynol iawn. Ond war yn teg iddi, oedd hi wedi brwydro brwydr unig a llwyddiannus. Achos ni'n gweld y math nhw safiad yn symud peth ymlaen. 1962, darlith tyngydd yr iaith. Mewn i'r sleid nesaf, Jane. Sori bod chi'n anwyd. So, dyma chi sefydlu mediadau'r iaith fel Cymdeithas yr Iaith, chi'n fel llun y protest gynta ar Bont Trefechan, a Bathodyn yr iaith Gymraeg, Tafod y Ddraig. Ac wrth gwrs, llun Sonia Bowen, sylfaenydd Merched y Wawr yn 1967, gyda'r bwriad, y ddwy mudiad, gyda'r bwriad o achub diogelu defnyddio'r iaith Gymraeg. Yn adeiladu ar y troad yna yn agweddau pobl siagat yr iaith oedd wedi cael ei ddangos mewn ffordd gyda Beasleys yn y 50au, mlaen nawr mewn i'r 60au. A bwrlwm y Gymraeg, achos mod ni yn y coleg yn y 60au yn cofio'r holl fwrlwm am y Gymraeg, buddugoliaeth Gwynfor yng Nghyfyrddin yn 1966, rhain i gyd yn rhan o ymdeimlad dros yr iaith ac egni a gweledigaeth a pharodrwydd i Aberthu, i fynd i'r carchar, i gwmpo mes gyda ffrindiau, fel ddigwyddodd, of course, amser sefydlu Merched y Wawr, oedd ei ddim yn rhwydd, oedd yr WI, dal i dimlo rhai ohonyn nhw'n eitha crac, bod Merched y Wawr wedi cael ei sefydlu yn y lle gyntaf. Ond oedd hi wedi bwrw mlaen, hi a Sylwen, wrth gwrs, wedi bwrw mlaen, a nifer wedi dilyn nhw. Felly, i ni'n elwa ar safiadau pobl fel Eileen, ac arweinwyr Cymdeithas yr Iaith a sylfaenwyr Merched y Wawr. Os yw'r iaith Gymraeg mewn sefyllfa ffyniannus heddi, wel, iddyn nhw a'i brwydro nhw, mae'r diolch yn sicr. Mlaen ni, Jane, diolch. Ond cofiwch mor bwysig oedd y capeli i neulu i, a meddyliwch am gyflwr y capeli heddi. Nawr, pan oedd dy ci a mae'n gi yn tyfu lan ac yn prioti, oedd y capeli dan ei sang. O'n i wedi darllen i chi adroddiad yn hyn dy ci am y diwygiad yn 1859. Brwdfrydydd, egni, y teimlad na bod mynd i'r ged a bod y fuddugoliaeth o'ch blaen chi. Dyna math o deimlad o'n teimlo mewn ffordd secular iawn, oedd yn corddi yn y plith ni yn y 60au. O'i'n meddwl pan oedd o'n agorwyd Penuel Rymni a Gros Wen Cyrffili y ddoi gapel yn y llun, oedd neb wedi ystyried bydden nhw byth yn cael drysau. Mae'r ddoi capel just about yn cadw i fynd,
ond dyrned o ffyddloniad sydd yn mynd 'na. Ac ar y cyfan, mae Gros Wen wedi dechrau magu cynulleidfa ifancach nawr, ond hen bobl oedd yn cadw'r llewydd i fynd. A thybas i lan yn yr 50au a'r 60au, ar adeg pan oedd y capeli wedi colli yr ysbryd yna, yr ysbryd chwyldroadol, egnïol, oedd wedi peri iddyn nhw arwen mewn meysydd diwygio, dylai cathwasiaeth, meysydd addysg, meysydd cydraddoldeb, oedd y capeli wedi bod yn arwen myna. Ond o'n nhw wedi colli. O'n nhw'n nabod y geiriau. Ond i'n meddwl, erbyn y 50au a'r 60au, o'n nhw ddim yn adnabod y gair Gymraegol. Oedd yr egni wedi mynd, oedd y fflam wedi diflannu. A maen nhw nawr, beth wedwn ni, fel losgfynydd sydd wedi marw allan. Neu ni'n llaid nesaf, plîs. Nawr, o'n teimlo bod yna berygl i'r iaith Gymraeg hyd yn oed heddi, bod yr holl addewid yma o'n blaen ni, bod ni'n mynd i gael miliwn o Gymru Cymraeg erbyn cynol ganrif. O'i ddim yn gwybod yn un. O'i wedi gweld marw'r capeli. O'n i'n credu fes ni'n gweld marw yr iaith Gymraeg. Yn sicr, pan o'n i'n tyfu lan yn Cymrymni, o'n i'n meddwl bod yr iaith mynd i ddiflannu. Cofio mynd lawr y train gyda mam i Gaerdydd a cwtyn bach yn gofyn iddi dad, what language are those ladies talking, mami? Ac oedd hwnna wedi arswyd yn fi. O'n i'n credu bys ni'n gweld marw'r Gymraeg. O'i yn ymfalchio mewn pethau fel hyn. Tair Gymraes, mae'n fi'n dy fi. Karen a'i merched, Karen Lewis a'i merched, sydd wedi sefydlu busnes newydd o wneud a gwerthu nwyddau Gymraeg yng Nghenol Caerffili. Dwi'n mamen nhw ddim wedi pysau'r Gymraeg, wel, mae Karen wedi pysau'r Gymraeg mewn i merched hi. Saesnes oedd mam Karen. Ond fe ges i addysg mewn ysgol Gymraeg. Mae rhain yn blant i ysgol sydd wedi trosglwyddo'r Gymraeg iddyn nhw. A maen nhw'n ymfalchio yn yr iaith, maen nhw'n caru'r iaith, maen nhw'n defnyddio'r iaith mewn tre lle o'n i'n arfer cael creiriau cres wedi gweiddi arna i os o'n i'n siarad Cymraeg yng Nghlyw pobl. Mae fe'n hyfryd i weld, a'n gobeithio bydd pob un o ferched o wawr yn cefnogi'r fenter hon yng Nghaerffili. Ond i fi, fe ddaw dyfodol yr iaith yn sicrach. Os yw bobl yn caru'r iaith ac eisiau defnyddio hi. Rhai sydd yn dewis siarad Cymraeg yn gallu siarad Cymraeg, sy'n dewis siarad Saesneg yn gallu siarad Cymraeg, maen nhw'n rhoi'r bwyell oedd rhai ddyn yr iaith, os dim dwywaith. Rhai fel rhain sydd wedi heb gael Cymraeg ar yr aelwyd fel petai, ond sydd wedi ffindo'r ysgol Gymraeg yn aelwyd iddyn nhw. Licen i feddwl bod merched o awr hefyd yn aelwyd Gymraeg. Ond o'n gweld na debygrwydd yma, o'n becso fi, o'n gweld y mudiad wedi colli rhywfaint o stem, wedi mynd yn fudiad fel oedd y capeli pan o'n i'n tyfu lan. Yn gysurus iawn ac yn neud y pethau, bod neud ys amser, yn godi arian, yn cynnal mwyd ffeiriau, a mwyd crefftau, a trefnu blodau. A wel, dyna fe, i fi dyma'r dyfodol, ac o'i mawr obeithio bydd na modd i gyfuno y dyfodol a'r gorffennol i greu y Gymraeg yn sicrach yn y Cymru. Oherwydd, ac yng Nghymru, oherwydd dwi ddim yn fam yn hunan. Ac o'i heb pasog iaith ymlaen i unrhyw blentyn, unrhyw ferch na fachgen, gwych ar modd. Ond eto gyd, o'i ti teimlo achos wedi bod yn athrawes yn yr ysgol Gymraeg, bod fi wedi bod yn rhan o fagu cenhedlaeth newydd o famau fydd yn paso'r iaith ymlaen am gobeithio 1,000-2,000 flynyddoedd eto. Mae'n gobeithio bod chi gyd yn rhan o'r ymgyrch yna gyda fi. Diolch yn fawr iawn i chi. Dyna ni, golli neb, hi'n gweld i. Na, dych chi ddim. Wel, hwnna'n galonogol iawn. Chi'n gweld yr if a chi'n meddwl, waw, diolch beth. Diolch yn fawr iawn i chi am ryndo sbor diwedd, oedd wir yn gwerthfawrogi fe. Diolch yn fawr iawn
i chi, Elin, ardderchog, mae rai fi ddweud, ardderchog. A diolch am eich sylwadau bachog ar y diwedd. Heriol gobeithio. Dyna beth sy'n becso fi. O'n gweld y te parties a pethau fel yna, a o'n cofio'r cypel fel oedd hi pan ni'n tyfu lan. Pawb gyda llaw yn tueddu siarad Saesneg gyda'i gilydd yn y capeli Cymraeg. A oedd hwnna'n, o'n cofio'r bobl yn gweud wrth yn rhieni fi, bod nhw'n gwneud cam o fi, bod nhw'n siarad Cymraeg dy fi. A bod yn mynd i dyle fi nôl. Wel, dwi'n mynd i wneud lot i dyle fi nôl. A wedyn o'n watcho y rhai oedd yn yr ysgol Sul gyda fi, oedd ddim yn cael y Cymraeg wedi paso ymlaen iddyn nhw gan i mamau, bod i mamau nhw'n siarad Cymraeg. Oedd i mamau nhw'n dewis siarad Saesneg. Ac mae'r plant yna, 3 ohonyn nhw'n sicr, wedi ela blynydde yn trio dysgu'r Gymraeg. Ond nhw'n falch i weld bod yna rai yn gweud bod nhw'n macu 7 o blant a maen nhw gyd yn siarad Cymraeg. Yeah! Fantastic! Fantastic! Dyna yw'r nod bod y plant i gyd yn siarad Cymraeg. A gyda llaw, mae yna ferch o'r enw Byddig yn byw lan Trecroes Oswald. A bydd i wyn ydi, a mae un siarad Cymraeg, a dwi'n bod y Saesneg gyda i diolch byth. Oedd yn stori'n heili i o bosib, mam yn siarad Cymraeg, dad yn siarad Cymraeg. Ac fe geson ni'n magu fel brawd a chwar i siarad Cymraeg yn ei ysgol. Oedd ysgol Gymraeg yn y pentre lle o'n i, yn ei ysgol Gymraeg. Ond doedd yr ysgolion uwchradd Cymraeg heb agor. Oedd felly es i ysgol ramadeg, Saesneg, wrth gwrs. Ac fe newidodd fy nhad iaith y cartre. Achos bod fi yn mynd i gael fy addysg drwy gyfrwng y Saesneg. A fy nhad oedd e, nid mam, a fe newidodd fy nhad iaith y cartre. Ond wedyn ni, a mae mrawd, nath y mrawd ddim trosglwyddo'r iaith i'w blant Ond unwaith dath yn plant pan briodes i a dath yn plant ni, yn rhieni i wedyn ni siarad Cymraeg ym mhlant. Ym mhlant i. Felly mae iaith yn hynod ddiddorol. Ond yw a mae'r agweddau sy'n gadael iaith. A mae rai Cymru Cymraeg a chwilydd o'i tywodraeth nhw. A mae hwnna mor gwyst, oedd cwyliau gyda mam o'i thywodraeth. Ond mae'n mor gwyst, chi beth yn clywed neb sy'n siarad Saesneg, uniaith Saesneg, yn gweud, oh, I can't speak English properly. Beth wedi clywed y geiriau yna. Falle bod nhw ddim yn neud o gwbl. Ond, mae hyder gan nhw. A mae rhaid i ni fod â hyder yn yn iaith ni, a'i gwerthfawrogi hi. A'i amddiffyn hi, achos mae'n hawdd iawn i lithro mewn i ryw deimlad mae popeth yn iawn achos bod nhw'n deddfu a bod gyda ni hyn llall ac arall. Mae gyda ni lot o bobl sydd yn teimlo bod y Gymraeg yn cael gormod o sylw, gormod o ffafriaeth a gormod o arian. Ac wy'n meddwl bod y Llywodraeth yn Llundain yn bresennol yn awyddus iawn i uno Prydain, anghofio am ddatganoli ac anghofio am yr iaith, wrth gwrs, achos mae'n nuisance. O'n i'n clywed Jeremy Bowen ar Radio 4 yn Niso, yn trio perswado Aled Roberts bod yn upseto lot gomod o Gymru di-Gymreg. Aled Roberts wedi sefyll i dir, wael teg. Da iawn, da iawn. Oes unrhyw un am ofyn cwestiwn? Dyma fi, ond barod... Nifer o sylwadau, wrth gwrs. Ie, sylwadau hyfryd. Diolch yn fawr iawn wrth y sylwadau. Mwynhau mas draw, ydyn. Ond oes rhywun am ofyn cwestiwn? Beth oedd y ddiddorol hefyd, pan gwrdes i yng Ngŵr, yn Gymro Cymraeg, a'i rieni fe'n siarad Cymraeg, wastad yn siarad Cymraeg, ond yn ysgrifennu ato fe yn Saesneg. Ie. Achos i addysg. Ie, addysg, ie. Ai. Pan o'n i yn sengl ac o'n i'n meddwl beth oedd y dyfodol, sy'n gwrdd oedd gyda fi, oedd gen i meini prawf ar gyfer unrhyw un oedd eisiau priodi fi. O'n i moyn i fod yn siarad Cymraeg, oedd hwnna'n hollol amhosibl i osgoi, oedd rhaid bod yn siarad Cymraeg. O licio ni os oedd llygad gles, dwi'n achos o'n i'n licio llygad gles. Ac oedd rhaid bod i fam wedi marw.
achos ni ddim eisiau mam yn gyfres. Oedd mam a cariad cynta wedi bod yn fenyw. Oedd wedi trio dominyddi fi. No, o'n i wastad pan ni'n dechrau mynd nes gyda'r twt bys ni'n gofyn, so mae'n ei mam. Wel, wedi mynd rei iawn. Fine, oce, mae'n gofyn. Dwi'n gwybod Sian Hawley? Ie, Sian Hawley, mae'n gofyn cwestiwn. Ie. Diolch yn fawr i chi am yr ffeithiau diddorol a hanes teulu. Os gyda chi syniadau neu awgrymiadau am sut i annog pobl i drosglwyddo'r iaith neu syniadau i sut gall Merched y Wawr helpu i drosglwyddo'r iaith, na un cwestiwn. A'r cwestiwn arall oedd, os na lyfrau ar y gwenhwyseg? Oce, ni'n creu nhw'n i tro. O'i'n meddwl mae caru'r iaith yw'r peth. Ac mae y teimlad bod hi'n annwyl i chi, mae cariad sydd at yr iaith yn denu rhai eraill i garu'r iaith. Mae is-gadeirydd yn cangen i mo. Mae i merch hi wedi trosglwyddo'r Gymreg iddi mam. Oedd Claire, merch mo, wedi cael athro ffantastig yn ysgol Saesneg ei chyfrwng ym Mhontypridd. A fe ddysgodd i garu'r Gymreg gyda fe. O'n i'n trio siarad Cymreg, fe eith i neuadd Gymreg yn y Brifysgol yn Abertawe. A wedyn priododd i Americanwr yn mynd i fyw yn New Orleans. A fe dorodd y priodas yna, a fe ddedd Claire Llythre. Erbyn iddi gyrraedd gytre, oedd i mam wedi dysgu Cymreg mwyn rhoi croeso i Claire yn ei thristwch yn y Gymreg. A mae Mo a Claire yn trio byw i bywydau nhw trwy'r Gymreg. Cariad mam sydd at merch a merch sydd at ei mam. Ond cariad hefyd yn y iaith Gymreg. A hi ffili deddfu fel bod pobl yn caru'r iaith. Ond chi gallu caru fe'ch hunan. A i'n meddwl bod y cariad yna yn denu pobl eraill i siarad Cymreg. Hi'n defnyddio'r Gymreg, wrth gwrs. Ac o'n meddwl wastad pryd o'n straffaglu i lenwi ffurflenni sydd wedi cyfieithu'n garbwl iawn i'r Gymreg. O'n meddwl o'n mynnu wneud nhw'n Gymreg oherwydd Elin. Elin a Trevor wedi brwydro i cael y ffurflenni yna. O'n meddwl bod rhaid i ni ddefnyddio ffurflenni Gymreg pob gafel. Gofyn os oes rhywun nes sy'n siarad Cymreg. Mae'n hen frwydr barhaus ddidor, ond mae'n bwysig os mae'r iaith yn ei barhau. Ddim i gorfodi fe ar neb, achos mae gorfodaeth yn peri casineb, ond denu pobl i garu'r iaith. Ac mae'n gwybod rhaid chi'n nabod Liz McLean, oedd yna rhedeg ganolfan soar, ganolfan Cymreg soar yn Merthyr. Dysgas i Liz, a mae wedi gwaed wrtho fi yn Ngwynedd. A i'n meddwl bod Irwin Williams mae hyn, mae Irwin yn cofio Liz yn anerch ni, a bod ni siwt oedd denu pobl i siarad Cymreg, a mae hi'n gwneud yn wych yn soar. A gwaed wrtho fi yn Ngwynedd fi, cofiwch chi, oedd dwrdio fi pan o'n i'n yn yr ysgol am byd o siarad Cymreg, dim ond yn gwneud fi'n fwy penderfynol o siarad Saesneg. Ac dim ond pryd ddechreuodd hi planta, ddechreuodd hi siarad Cymreg ar yr aelwyd. Oedd hi gŵr hi, Cymro Cymreg o'r Gogledd, ddim yn gwybod dim bod hi'n siarad Cymreg. Oedd yn sioc aruthrol siwr o fod iddo fe a'i deulu pan oedd hi'n torri Cymreg gyda'r plant. Ond o'n meddwl y syniad yma bod chi'n denu pobl i siarad yr iaith trwy garu'r iaith a defnyddio'r iaith. A gwneud hynny mewn ffordd sydd yn gwneud rhywbeth pob dydd. Ddim rhywbeth ymosodol, ond rhywbeth wel dyma ni. Mae gyda ni ddwy iaith yng Nghymru, gadewch ni ymbalchio yn y ddwy. A yn gobeithio yn bod ni. Wedyn ni am y wenhwyseg, ond gobeithio wedi ateb y cwestiwn cynta yn ddigon i chi, Sian. Am y wenhwyseg, mae yna lyfrau. Y llyfr safonol yw llyfr gwych ar holl dafodieithoedd Cymru, Cymraeg, Cymraeg, Cymreg. Wy'n gweld Bernice yn gweud disgreg wy, wy'n astudio Gymreg yn neuadd Llangenech, lle mae neuadd Beasley. Siwrt ni'n gallu helpu plant ifanc i caru'r iaith. Defnyddio hi, ymfalchio yn ddi, regymau, gemau,
popeth gallwch chi i gael pobl, mwy'n meddwl falle dylech chi cael rhywun sydd wedi dewis dysgu'r Gymraeg i waid pam a siwt a beth sydd yn denu nhw i siarad Cymraeg a beth hefyd sydd yn gwneud nhw feddwl, sa'n gwybod, sa'n moyn trafferthu. Ond o ran y wenhwysig, triwch llyfr Beth a Peter Thomas, Cymraeg, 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 sydd yn syliedig ar gasglu tafodieithoedd St Pagan. Mae yna wefannau, a dwi ddim yn gwybod am lyfr arall ar y tafodiaeth, ond falle bod rhywun sydd yn gwrando gallu gweud wrth ni beth i hwnna. Jill, mae Ann Davies eisiau gweud gair? Ann? Ie, o'n i wedi dechrau hala'r neges yn dweud bod yn fam gi a 7 o blant. Oedd wedi mynd i ffwrdd cyn bod fi'n gorffen. Bod ni'n gweld hwnna, a chi'n symanylu. Ie, a tegu beth o'ch chi'n ddweud. Oedd gyda'i 6 bachgen ag 1 merch. Na fe. Dim un o'r bechgyn wnaethon nhw briodi a Saeson. Felly, yn y pen draw oedd gyda 14 o wyron neu wyresau, ond dim ond y fi yn siarad Cymraeg. Ie, fel na mai. A dyna beth yw tristwch bethau. Dyna fe mae iaith gallu mynd. Chymod? Mewn genhedlaeth. Ie, chymod? A mae peth yn waith byth yn Llydaw, wrth gwrs, oherwydd mynach chi'n cael wyrion sydd ddim gallu siarad gyda Taci neu Mangi, achos dyw'r wyrion ddim yn siarad Llydaweg, a dyw'r Taci a Mangi ddim yn siarad Ffrangeg. I ni ddim yn credu wedi bod yn y sefyllfa trist ofnadw yna yng Nghymru, ond mae'r dewis yna i bido siarad Cymraeg, neu bido trosglwyddo'r iaith. Chymod, mae rhaid i chi frwydro rhywfaint, dwi'n teimlo, ond mae siwt i chi'n frwydro, a siwt i chi'n dewis maesyddiad yn bwysig. Mae yng Nghender i, Lewis wedi cael ei uniau facu yn Aberystwyth, a Piotrs a merch o Singapore. A mae Patsy wedi dysgu Cymraeg. A mae nhw wedi paso ymlaen 2 iaith iddi plant nhw. Mae Morgan ac Elin a Gwynfor yn siarad Cymraeg, Saesneg a Mandarin yn rhugl y 2 iaith. A gobeithio, maen nhw'n mynd i ysgolion Cymraeg i'r 3, a fwy'n gobeithio bod nhw'n cael 2 iaith ac yn gwerthfawrogi'r diwylliannau cyfoethog sydd gyda nhw yn eu cefndir nhw. 2 iaith fyd-eang, 1 iaith fach yn ein cornel ni o'r byd. Mae rhywun wedi dweud ar chat, mae'r llyfr blas ar iaith blaenau'r cymoedd yn handi. Isa reit. Mae'n flin iawn fi gan Mary William. O'n i wedi ngofio, diolch am Eirywen, diolch am yr goff yn e-bost i hwnna. Beth am Dr Ceinwen Thomas, Elin? Wel, beth am y Dr Ceinwen yn wir. Eto, o'n i wedi gweithio gyda Dr Ceinwen, ac oedd hi'n ysgolhaig yn ei thyfodiaeth ac yn ieithreg o fri. Beth mae bobl heddi yn gweud am ei gwaith hi yw bod hi'n dibynnu llawer gormod ar dystiolaeth ei mam, Margareta. A bod hi yn defnyddio iaith ei mam, oedd yn byw yn Antgarw, fel yr awdurdod, a na ddyle neb defnyddio un awdurdod yn unig. Oedd wedi clywed gan un person bod Margareta gallu troi'r tafodiaeth mlaen a bant fel tap, a bod neb yn gwybod faint o sail sydd i'r hyn oedd y Dr Ceinwen yn cymryd fel yr efengil gan ei mam, ar y tegyd i, wel, chi'n mynd i barchu eich mam, ni chi. Felly, mae'r Dr Ceinwen wedi gwneud llawer iawn o waith ar y tafodiaeth, ond mae seiliau'r gwaith yna yn ansicr. Byddwn ni'n gweud i defnyddio iaith hi sydd yn ei gwaith hi, sydd, oedd ddim yn siŵr agyhoeddodd i'r llyfr ar y dywodiaeth. Oedd e gyda ddi ar y gweill am flynyddau, o'n gwybod. Ac oedd ffrind i fi yn gweithio ar y teip ysgrif, a yn gwybod yn gweud mor anodd oedd e i teipo fel an, achos oedd e wahanol symbolau
a oedd lot o fanylder yn yma. Bys ni'n gweud defnyddio'r lliw yna os mae'r gel. Holwch yn Symfagan os chi moyn gwybod mwy, achos mae gyda nhw yr adran tafodieithoedd yna. Ond defnyddio gyda llyfrau fel Bleser Iaith Blaenau'r Cymoedd a llyfr. Mae Bleser Iaith Blaenau'r Cymoedd mwy o law lyfr i'ch arwain chi mewn i astudiaeth y tywodiaeth. Cymraeg yn sicr yn mwy o lyfr ysgolheigedd. So mae gyda chi 3 beth mlynedd all fod o helpu chi. Chris, ni moyn gofyn cwestiwn, ydy? A Felicity, Yep. gangen pen y bon. Diolch, Elin. Dwy waith dros y penwythnos diwetha, dwi'n cwrdd â 2 menywod ifanc, a dwi'n dechrau y sgwrs yn Cymraeg, a mae 2 ohonyn nhw, un yn Aberafon, un yn Benymont. Da iawn. Un o dde, yn Saesneg, I failed Welsh O-level. Oh, dear. So I don't speak Welsh. Wel, dwi'n meddwl, mae'n trist iawn. Pam mae pobl yn sefyll holiadur lefel O yn Gymraeg o gwbl. Yn yr ysgol, dylen nhw just dysgu Cymraeg fel oedolion, fel yn y cymdeithas trwy grwpau, cwrdd â pobl fel pobl ar y sgrin hwn, a dysgu. Os mae'n eisiau gwneud lefel A, iawn. Ond os mae'n methu holiadau, mae'n meddwl na Gymraeg ddim am fi. Mae'n eitha gwir, o'i'n meddwl bod mesur beth fel yna yn drist iawn. A oedd adroddiad gan Nuffield oedd blynyddoedd ôl nawr, yn gweud na ddylid wneud aroliadau o ryw safon mewn unrhyw iaith, ond yn hytrach bod gyda chi raddfeydd, a chi gyd yn llwyddo ar wahanol raddfeydd. A dyna, wrth gwrs, o'n credu, maen nhw'n gwneud nawr gyda dysgu Cymraeg fel oedolion, fel eich chi'n gweud. Mae gyda chi lefel mynediad, lefel ganolradd, a eich chi'n symud lan. A wedyn chi ddim yn methu, eich chi'n adeiladu trwy'r amser. A mae hwnna'n help mawr. Rhaid i fi weid, dim ond B ces i yn lefel A lefel O yn Gymraeg. Ac o'n i'n gwneud Gymraeg fel ail iaith. O3 o'n i'n gwneud ac A3. A mae'n mae wyres yn ffrind i wedi cael A yn tygau yn Gymraeg ail iaith. Mae ffili gweud brawddeg gyda'i gilydd, ond oedd wedi gwneud, oedd hyn oedd eisiau gwneud mwyn cael y canlyniad yna, sydd yn dangos pwy mor artiffisial mae aroliadau fel yna. A mae'r teimlad bod chi'n methu rhywbeth. Mae'n magu rhyw deimlad o bod yn iselredd a bod chi yn fethiant yn eich hunan. A mae hwnna'n bod gwenwyno meddwl rhywun. Mae'n drist ofnadw. Ond Felicity, o'n gwybod bod chi wedi dysgu Cymraeg, a'ch gwr chi hefyd. A licech chi waid beth sydd wedi tynnu chi siagat yr iaith. Beth sydd wedi peri chi trilo oriau yn dysgu'r Gymraeg, achos mae rhaid trilo oriau ar yma. A licech chi rannu hwnna gyda ni, Felicity? Mae dysgwyr mor bwysig, yn dydyn? O, nhw yw dyfodol yr iaith. Holl bwysig. Ac wrth gwrs mae Cymdeithas Hanes Bro Ocwr a Chymdeithas Hanes Cymru wedi anelu ar gyfer dysgwyr mwyn cael hanes iddyn nhw yn ogystal â'r iaith. So, ydy Felicity mynd i ateb y cwestiwn? Byddai chi dadfwto chi yn ofni. Dwi ddim yn siŵr dwi'n deall. O, sori. Dwi'n eto. Na, mae'n iawn. I chi a Richard eich gŵr wedi dysgu Cymraeg fel oedolion. A chi'n weithgar iawn yn y Gymraeg. A o'i'n meddwl bod chi mor dde a chi'n gwneud gymaint o bethau i gefnogi'r iaith. Beth oedd wedi eich denu chi siagat yr iaith? Beth oedd wedi... Taili ni. Taili. A teulu, oce. Wel,
Mam Richard Wel, ie, yn siarad Cymraeg. Na fe, so... Ond dydy o ddim yn dysgu o'r dipyn bach. Ond roedd Cymraeg yn fy teulu, ond fy'n hen tadci a mamgu yn siarad Cymraeg, ond mae'n symud o Siga i Sir Caerlir. Right. Yn 1891. A neb yn y teulu ar ôl hynny. Na. A tan fi. Wel, arferchog, mae rai dweud. O, mae Felicity Richard yn haiddi pob clod. Wel, mae pob un sy'n wedi dysgu'r Cymraeg yn oedolyn. Wow. O'n meddwl, nhw yw arwyr yn iaith ni. Nhw yw pencampwyr yn iaith ni. Mae pobl fel fi sydd wedi cael yr aelwyd wedi cael ei macu yn Gymru Cymraeg. Does dim clod i ni bod ni'n siarad Cymraeg. Ond i chi, mae clod. I chi yn Gymru o ddewis. Chi a Richard a'r dysgwyr eraill. I chi yn arwen y ffordd i ni. Cwy'ch ymroddiad chi. Ac ni'n diolchgar iawn i chi. Einir Wyn wedi sôn ar y chat ydy mae tramorwyr yn codi cywilydd ar Gymru cynhenid pan glywir hwy'n siarad ar y cyfryngau. Eitha reit. Oedd merch o Gwlad Pwyl yn siarad ar Radio Cymru sbelwch yn ôl. A oedd ei Chymreg hi mor reinus. Fi'n codi cywilydd yn y byd. Mae Eirwen, eisiau gweud gair o ti? Ie, Eirwen. Helo, Eirwen. Ie, eisiau rhannu stori ydw i am Dr Ceinwen Thomas. Reit, okay. Cos pan es i'r ysgol i astudio'r Cymraeg, hi oedd yn dysgu Saeneg i ni. O, sport. Sport. No, Saeneg. Ac yn y dosbarth cyntaf oll, oedd hi'n gofyn i ni dweud cwpl o frawddegau yn yn iaith cyntaf ni. Wrth gwrs, Saesneg yw fy iaith cyntaf i. Ac nes i dweud cwpl o bethau. A wedyn oedd hi'n dyfalu o ble o'n i'n dod, chi'n meddwl? Ie, ddyn gweithio eich o tywodiaeth ydyn. Ie, so dweudais i cwpl o eiriau am rhywbeth y gilydd. Ac wedi sirfanwy yn bendant, wedi. Ond mae yna hint o forganwg. Ac o'n i'n well impressed, ac oedd yn had yn dod o'r Sirfynwy. Ardal y Fenni. Ac wrth gwrs oedd mam yn dod o Hirwaun. Yn amlwg oedd y tywodiaeth y tink na. Tywodiaeth Morganwg yn dod trwy. Ie. Difyr yn diwa. Ie, well impressed. Oh, well impressed, ie. Dal yn impressed. Quite. Oh, dear me. Dwi'n gweld llaw neb arall. Ne. A mae'r niferoedd yn dechrau disgyn nawr yn gweld. Wel, chi wedi cael nifer dda iawn, swn i'n meddwl. Wel, o'n trefft mynd bod, bod i bach, mae ddim yn credu wedi cael gynulleidfa mor fawr ar Zoom eriod. Arferchog. Diolch yn fawr. Felly, os does dim unrhyw gwestiwn arall, dwi ddim yn gallu gweld a gweud y gwir gynulleidfa, felly... Ond diolch o galon. Diolch o galon, Elin. Mae wedi bod yn noson ardderchog, mae rhaid i fi ddweud. A dwi'n mwynhau y llyfr gyda llaw. Mae rhaid i chi wedi ni ti'n. O na, byddwn ni ddim yn dweud, byddwn ni ddim yn sôn yna. Ne. O'i yn gwerthfawrogi, mae pobl fel sy'n nhw'n licio fe. Odyn. Ond wedi un stori, Eifryn yn gweud stori nawr, mae Motrib Josephine, sef wer i mam, Rowena, mae hi wedi bod mewn cysylltiad a gweud bod hi'n dwlu ar y llyfr. Mae ganddi hi merchfach 2 blwydd oed. Tyfu dan y Llundain, byd ddim Cymraeg na. Mae'n darllen y llyfr yn Saesneg. A mae'n gweud, it's just a book for tired mums. One couple of lines and I'm fast asleep. So, allan pobl arall yn mesu, 3 ochr yna'r gwely a wrth mynd i gysgu. Dyna Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn o gwahoddiad ar gyfreu i rannu y syniad yma a'r meddyliau gyda chi.
Na, ardderchog, noson wych. A mae'r sylwadau'n dal i ddod mewn, a pawb yn canmol yn dweud cymaint maen nhw wedi mwynhau. Mae'n falch iawn. Mae'n falch iawn. Diolch yn fawr iawn. Pwyd yn ymlaen. Diolch o galon i chi, Dr Elin,